Lanjut hadis yang sekarang aja ya, biar jalan tobitnya juga. Nanti kalau ketemu dengan bahasan yang belum dibahas, nanti kita bahas lagi. Salam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والتعمق في الدين. Jagalah diri kalian, jagalah atau waspadailah diri kalian dari berlebih-lebihan pada agama. Dari berlebih-lebihan pada agama. Sudah. فإن الله تعالى قد جعله سهلا. Maka sesungguhnya Allah Ta'ala sungguh telah menjadikannya mudah. Jadi sahlan itu artinya mudah, enteng. فخذوا منه ما تطيقون. Maka ambillah oleh kalian darinya apa yang kalian mampu. Sudah? Sudah? وإن الله تعالى يحب ما دام من عمل صالح وإن كان يسيرا. Maka sesungguhnya Allah Ta'ala suka atau mencintai selama dari amal atau perbuatan yang solih atau baik, mencintai selama dari perbuatan yang baik, sekalipun ada ia sedikit, sekalipun ada ia sedikit. Sudah? Oke. رواه أبو القاسم, hadis riwayat Abul Qasim. Senentan mat yaq mulai, yaq bahas ataupun mengkaji pengendika ataupun manik Nabi, sareng-sareng matur karapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teicanin tiang pelungguh sami berbagai macam tedaruan paice kenikmatan. Yang mudah-mudahan teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala paice saq araq niki sebagai media, sebagai bahan modal dalam menggapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan saq teicanin siq Deside Allah Ta'ala tebukaan angen, tebukaan pekayunan, meminta taubat ketika taubat nike masih berlaku. Karena lueq bahkan digambarkan Ye tan yaq terase bahwa permintaan taubat dengan sungguh-sungguh ketika masa taubat nike sudah expired, sudah kedaluarsa. Kadal atau kedal? Oh. Ini ha, kadaluarsa. Ndeq kadaluarsa, nah, kadal nongaq leq kesambi. Benang katak setakilan, oh, gamaq tikus. Ye tan yang bersungguh-sungguh mencari yaq pete ataupun yaq benar-benar bertaubat ketika sudah tertutup. Demen wah tame alam barzakh, ye taun saq bekuih bekareh tunas ampun. Karena memang napi yang dijanjikan, napi saq memang tecerita, tebaraq, teajah akan kelihatan. Baru masing-masing, baru dengan-dengan saq wangkah yaq tau teizinan untuk bertobat, akan bertobat sekuat mungkin dan seserius mungkin, padahal sudah tidak berguna ataupun nenten araq manfaat kenen malik. Ya, pun saq matur maraq baru, mudah-mudahan tiang pelungguh sami teicanin tebuka lawang taubat ketika Allah masih menerima taubat. Tebukaan angen, tebukaan pekayunan untuk melakukan kebaikan ketika masih yaq teterima siq Deside Allah Ta'ala kebaikan. Karena lueq dengan saq yaq nunas untuk melakukan kebaikan, laguq wantaq tetutup jalan kebaikan nike, percuma. Mudah-mudahan napi yang menjadi harapan, napi yang menjadi doa, napi saq jari unin pekayunan, unin melet, selalunya Allah Ta'ala bantu, selalunya disertai dengan inayah, selalu disertai dengan maunahnya Allah Ta'ala. Mengharapkan napi tadah saq mut kayunan, napi saq mut meletan, napi sinduq sareng-sareng buka majelis ilmu dengan bacaan surah Al-Fatihah. Moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan kabulkan, berkenan terima napi tadah ruan doa, napi pelunasan tiang pelungguh sami senamian. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bisirri asraril Fatihah. Salawat dengan bacaan-bacaan yang lain mengiringi tadah ruan rintis-rintis ini, rintik-rintik. Hujan rintik-rintik jatuh di kapal. Jangan bisik-bisik, aku sudah hafal. Nih, perahu jaq kodeq lalo, anu, kan harus di kapal gitu biar besar gitu ya. Sareng-sareng berselawat. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. Nanti aja di mana-mana, kita mau ngaji dulu. Sehat selapuq? Alhamdulillah. Sampun kelor bakso? Lemaq. Bakso. Malam Senin, tanggal, kalau tidak salah, tanggal 23 bulan Zulhijjah. Karing seberaq akan masuk bulan Muharram. Malam niki Allah Subhanahu wa Ta'ala masih izinan nyerminan, masih teizinan mirengan, masih teizinan nyerioq bedengah, masih teizinan nguit, masih teizinan yang macam-macam. Mudah-mudahan setiap napi pun yang Allah beri, Allah Ta'ala izanin, selalunya menjadi bentuk suatu ibadah. Terlebih lagi, terlebih malik, niki kan nyiket gaweq satu amalan pada jalan Allah, sabilullah, itu kan. Coba nih, para santri, apa aran sabilullah? Pada jalan Allah. Araq maraq kebeliq usuk atau maraq kebeliq rurung? Apa? Agama, ya. Yahudi, Nasrani, Buddha, Hindu gitu ya. Oh, Islam. Konteq gati jawaban. Saq teparan aran sabilullah, itu kan. Jadi, sabilullah, lumbar ngaji, lalo ngaji, teparan aran sabilullah. Gitu. Apa sih lamun teyaq pete, lamun teyaq boyaq, sabilullah, gitu kan? Huwa tariqul muwassilu ila ma yardahu min amalin adzina lahu min i'la'i kalimatihi wa tanfidzi hukmihi. Den bau teulang. Saq teparan aran sabilullah, kade saq lebih tewikan, lebih teketaon. Saq aran sabilullah adalah jalan yang akan menyampaikan koleqn ojok napi, napi yang Allah Ta'ala ridhoi dari amal perbuatan saq teizinan siq Allah Ta'ala, min i'la'i kalimatihi, daripada menegakkan kalimat agama Allah, wa tanfidzi hukmihi, malik untuk menegakkan, menjalankan hukum-hukum Allah. Tadah ruen pegawean malam semakinan niki adalah nyeket kembe, nyeket menuju satu jalan yang Allah ridhoi. Musuh terbesar manusia mangkin adalah musuh kebodohan. Musuh terbesar manusia mangkin napi? Musuhnya adalah saq ndeqn ketaon. Karena lueq maraq sekadi basen Imam Ghazali, saq membagi karakter ataupun tadah ruen kondisi manusia, la yadri wa annahu la yadri. La yadri, la yadri annahu la yadri. Ndeqn kenaon napi-napi, laguq ndeqn kataon diriq ndeq nenaon. Fahuwal ahmaq, tulen-tulen hewan ternak bodo bongel, ucap unin teparan. Karena lueq dengan mangkin niki, zaman mangkin pun lueq saq ndeqn kataon ilmu, laguq ndeqn kataon diriq ndeq ngenaon. Itu la yadri wa la yadri annahu la yadri fahuwal ahmaq. Ndeqn kataon diriq, maraq sekali bahasa kasar ni, ndeqn kataon diriq bungul. Bungul kembin dia. Napi ciri ndeqn taon diriq bungul? Ndeqn kataon napi-napi, ndeqn kataon hukum, laguq ndeq lalo tuntut. Berarti ndeqn kataon diriq bungul. Tiga. Mudah-mudahan sabilullah, itu kan. Tiang pelungguh sami sedang menempuh jalan Allah, itu jalan yang akan menyampaikan terhadap ridho Allah. Eleq amalan saq Deside Allah Ta'ala izinkan, baik berupa menegakkan agama Allah, bila bantel tadarun agamen Allah Ta'ala. Entah saq ngaji niki adalah kenyeke tegakkan agama Allah. Kenapa? Ia tetiaq tahu ia tegakkan napi tadarun entah saq teperintah, kani saq kena entah jalani perintah Allah harus dengan ilmu, berarti kelampan tiang pelungguh sami termasuk sabilullah. Ndeq sia-sia. Ndeq yaq percuma. Ndeq yaq terekeng sesuatu hal yang napi nenten bermanfaat, nenten berfaedah. Ya pun selalu bersyukur karunia Allah. Ya. Kani saq teicanin napi tadarun karya, napi tadarun saq mut gawe, selalu muaranya adalah ridho Allah. Ya, syukur saq masih dedengah tekican ibadah melalui pendengah. Syukur saq masih nyeriuk, mut tekican siq Allah Ta'ala beribadah melalui penyeriuk. Syukur saq masih tao nguit imet, taot beribadah melalui gerakan tangan. Syukur saq masih tao ngeruit anggota raga, anggota awak, masih tao ya ibadah, masih ya teiraq, tao gawe perintah Deside Allah Ta'ala. Di dalam hadis mangkin niki napi pengendikan Nabi, "Iyyakum wa ta'ammuqa fid din." Itu dia. Jagalah, waspadailah diri kalian eleq berlebih-lebihan pada agama. Fa innallaha ta'ala qad ja'alahu sahlan. Tui jatin-jatin memang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan agama niki enteng, mudah. Tiang pelungguh sami niki ditemanikat isiq Nabi kade saq jagaq diriq daripada mendalem lalo eleq masalah beragama berlebih-lebihan. Agama niki yang menjadi pondasi dasarnya adalah napi? Ad-dinu yusrun. Agama itu adalah yusrun, adalah enteng. Nenten araq yang berat dalam pelaksanaan agama. Tiang pelungguh sami niki dilarang. Saya kembih yaq paksa-paksa diri atau berlebih-lebihan dalam beramal. Kembih, selama nike adalah amal soleh, tetap Deside Allah Ta'ala kayun, tetap Allah Ta'ala suka, walaupun nyalah, walaupun kediq. Cocokan maraq Nabi, maraq pengendika ataupun manik Nabi saq lainan taun. Inna ahabballahi al-a'mal adwamuha wa in qallah. Itu. Setui jatin, saq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala amal perbuat. Ahabbul a'mali ilallah. Itu matannya. Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Amalan saq paling mencintai siq Allah Ta'ala adalah adwamuha, tetap konsistennya, wa in qalla, walaupun jaq nyalah, walaupun jaq kediq. Nikilah yang menjadi kunci dasarnya. Tiang pelungguh sami temanikan niki napi? Hati-hati, jaga-jaga diri daripada berlebih-lebihan eleq masalah agama. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Subhanahu wa Ta'ala nenten beratin sai jaq juaq kena nafsan illa wus'aha, ai taqaha, kecuali atas dasar kemampuan, kesanggupan niki. Itu berarti ya pun seluruh kewajiban nikilah kesanggupan tiang pelungguh sami senamian. Sembahyang niki ada lima waktu. Niki sudah tiang pelungguh sami sanggupi. Puasa sebulan. Iku. Zakat, ada zakat mal, ada zakat fitrah. Yang mampu silakan berzakat. Insya Allah, mudah-mudahan tekican siq Allah Ta'ala tao berzakat maliyah. Zakat harta berarti harus sugih. Mun beta taq zakat harta, anu jeleng rare tu. Enggak nilai tu tidak tebeng zakat doang. Jadi nerima zakat maliyahnya, zakat harta. Laguq ndeq, yang pun perlu sugih, kade saq tao perhatikan zakat harta, karena syaratnya harus bedoe harta. Haji berapa kali seumur irup? Sekali. Karena lueq dengan mangkin niki yang memberat-beratkan diri dalam masalah agama, padahal Allah wah teukur kemampuan. Oh, aku jaq, ya kewajiban diri, aku jaq setiap habis sholat harus ya, apa itu, ya zikir sekian ribu, sekian ribu. Lamun wah wajiban diri, berarti wajib pemegawe, lamun ndeq bedose. Nyampun tiang pelungguh sami, amalannya ringan. Habis sholat langsung istighfar. Allahumma antas salam, terus lanjutkan dengan Allahumma antas salam wa minkas salam. Kenyeke sebaca Allahumma la mani'a lima a'tait. Tanamkan di dalam akidah, tanamkan dalam hati, suburkan keimanan. Napi? Allah Ta'ala la mani'a lima a'tait. Ndeq naraq dengan yaq tao halangi, ndeq naraq dengan yaq tao bebalaq, ndeq naraq dengan yaq tao ngadang-ngadang, koleqin ojok napi pun saq Allah Ta'ala, ie tam yaq bepaice. Berarti lamun wah mule neq, ndeq mungkin yaq teadang. Ie niki perlu dibangkitkan akidah niki. Kade saq ndeq merase tezalimi siq dengan lain. Kade saq ndeq merase bahwa napi araq rezeki-rezeki niki terhalang gara-gara orang lain. Dendeq yaq manusie, seluruh makhluk Allah Ta'ala yaq adang. Ndeq yaq mungkin yaq tao kembeq. Ie kenen wirid saq tebace, Allahumma la mani'a lima a'tait. Ya Allah, la mani'a. Nenten araq dengan yaq tao ngadang-ngadang. Lima a'tait. Koleq ojok napi saq pelungguh dekaji yaq bepaice. Taraq dengan yaq tao. Berarti napi? Dalam akidah niki bersih. Kalaupun ada kegagalan dalam irup, dendeq bae yaq sampai yaq terbersit anget ojok dengan lain. Kembeq? Dendeq nah manusie haq kereh. Manusie saq ndeq tao kembe-kembe yaq tao adang. Seluruh makhluk Allah Ta'ala yaq adang dini, dini. Gara-gara saq burung bejodoh kance si bedul misalkan. Ape ni anu, ape burung ti gara-gara inaq ti ndeq setuju. Ya Allah, halangan terbesar. La mani'a lima a'tait. Ndeq naraq ye tao ngehalangi lamun wah ye neq jaq, mesti ye dait. Lamun saq cerita kisi Pak Mul sejarah cintanya dengan apa itu, lah, perjuangan sungguh sangat berat, nyawa taruhannya. Coba nanti tanya dia itu. Coba ketuan berembe pun mendapatkan belahan hatinya. Mencerita, mau ketuan, sediah ketuan, mencerita, tetapi tiang berpegang, lamun wah mule neq, ndeq tao yaq tehalangi, dendeq yaq keluarga, seluruh alam akan menghalangi, tidak akan pernah mampu, ndeq naraq yaq kuase. Ye kene kalimat niki tebace untuk memantapkan akidah, memantapkan keimanan. Laguq sengaq saq ndeq taon kene tebace, ya sambil saq ngerumun-rumun lah, mari, mari, kadin saq bagus ni, akidah ni mantapkan. Dendeq naq manok. Dendeq naq kedit. Maaf, kedit selalu ni. Ye kene, dendeq ni yaq makhluknya. Seluruhnya, malaikatnya akan menghalangi, tidak akan pernah mampu. Dendeq naq inaq, dendeq naq amaq. Lamun mule neq. Ndeq mauq eleq Pak sama masih dedare atau menyekam bajang, mungkin akan dijodohkan ketika sudah punya bayi sama-sama pitu. CLBK, CLBK. Cinta lama bersambung kembali. Lamun niki yaq mantap dalam akidah keimanan tiang pelungguh sami, ndeq naraq yaq suuzon kepada yang lain. Karena hati niki akan sakit ketika napi? Ketika akan menggantung kepada bukan selain Allah. Lamun wah menggantung ojok selain Allah Taala, jaq bepenyakit wah hati niki. Gara-gara ni aku ampun burung panen. Gara-gara ni ampun muraq maku. Gara-gara, gara-gara. Allahumma la mani'a lima a'tait. Wala mu'ta. Ndeq naraq yaq tao paice lamun Allah Taala yaq adang, lamun Allah Taala ndeq kayun. Inaq amaq wah setuju, karing yaq tenikah. Ruk tembok ke pengantin ninen mati tentir. Baru ye kene barakallahu lak. Ni pengantin nine keseketan pelai kene elo ngan benu. Iya, pok misalan no. Berarti laki-laki itu pedas, ruan tidak bertanggung jawab karena hanya menyelamatkan dirinya sendiri. Sengaq saq Deside Allah Taala ndeq yaq tetebing. Ndeq araq dengan yaq tao bepaice yaq bebing lamun Allah Taala adang, araq doang itu pasti. Angkaq lamun tebace niki tolong masukkan dalam akidahnya. Allahumma la mani'a lima a'tait. Dendeq pade kelas kance dengan hanya yang bisa membaca doang, dengan saq tao ucap kalimat niki doang. Tiang pelinggih yang sudah saq sampun kaji secara lebih hakiki, lebih hakikat aji, kadi seini buntul gamaq mudah atau praktikkan. Jadi kene gara-gara olah tempat burung panen. Itu adalah kehendak Allah. Saq kene ndeq yaq mauq panen, itu adalah kehendak Allah. Berbeda nak begeroyang ngolet. Ketika Allah Ta'ala memberi, pasti bisa. Agama niki enteng loh, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Itu. Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Wa ma ja'ala 'alaikum, ndeqn tepinaq ojok pelungguh sami senamian, fid din, pada masalah agama, min haraj, daripada kesulitan. Ndeqn yaq tepinaqan kesulitan. Cocok agama niki sesuai dengan fitrahnya manusia. Nyebut Nabi. Kembali sedikit. Dikatakan oleh Ka'ab bin Ahbar radhiyallahu anhu, tiang pelungguh sami sebagai umatnya beliau, umatnya Nabi, saq teicanin agama yang enteng. Basen beliau, "Innallaha ta'ala akrama hadzihil ummata bi khamsi karamatin." Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pemulia umat niki. Tiang pelungguh sami dimuliakan, tepemulia siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lima karomat, lima kemuliaan. Isi tepemulia, insyaallah Ta'ala. Khusus umat niki, khusus tiang pelungguh sami, Allah Ta'ala pemulia isiq lima macam. Pertama, coba. Itu nak nunduk teh, cewek-cewek. Bapak tengah tua, padahal pedas dulu deh. Coba pertama, napa? Diciptakan hidung menghadap bawah, gitu ya. Pertama, awwaluha annahu khalaqahum du'afa'a hatta la yatakabbaru. Pertama. Pertama adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq tiang pelungguh sami senamian dalam kondisi yang lemah. Hatta la yatakabbaru, sehingga ndeq tao yaq sombong, sehingga ndeq tao yaq takabur, sehingga ndeq tao tiang pelungguh sami merasa lebih dari yang lain. Umat niki tiang pelungguh sami senamian diciptakan dalam kondisi yang lemah. Ya pun ibadah tiang pelungguh sami pun dalam kondisi maraq meniki. Agama yang cocok ya agama niki lemah, agama yang enteng. Laguq dendeq entengan ndeq kanggo. Sengaq seenteng agama kemudian dienteng-entengkan, niki tidak boleh. Pade maraq mangkin, ndeq tao sembahyang nganjeng, silaq melinggih. Enteng. Laguq dendeq enteng-entengan, timaq tao nganjeng masih tokol. Kita terpaksa. Sengaq saq leq rumah sakit tao melinggih, sengaq saq leq rumah sakit tao nyekem teimpus, nyekem sakit. Katsirun minan nas yatrukuna as-salata la siyama fil mustashfa. Lueq gati di antare umat manusie saq meninggalkan sembahyang salat, terlebih lagi ketikaan berada, ketikaan araq leq rumah sakit. Wa yaqulu ahaduhum, salah seorang daripadanya berkata, "Innallaha la yukallifuka." Allah Ta'ala ndeq muah teberatan sembahyang maq niki ruang sakit. Lamun araq sampe maq niki base maraq meniki uni, pas tetunggu sakit mauq ndendeq sembahyang kembe, anu, ndeq muah teberati siq Allah Ta'ala, fahuwa syaitonun, nikelah tulen-tulen setan nyate. Girang mbak ndeq jadi setan. Gitu. Lemaq keadaan kembe wong saq sehat, lamun saq sehat. Nyeke sakit masih milih main-main, kan? Nyeken sakit embo kan tetep siq entun taek embo. Laguq niki jauh lain model entun taek. Niki Umar unin pesawat entun taek kiri angkasa. Mun reli ni. Wah, kelepek gas ente lereng. Ku, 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 ki, ki, ku, ku, gitu. Ingat, iling. Lamun araq kanti yaq bebase, yaq beruni maraq menike apik. Bahwa syaitan nike lah setannya. Karena tujuan setan enggak-enggak berembe entan kade misalnya yaq ndeq sembahyang, berembe entan kade misalnya tinggalin perintah Allah Taala. Kembe sembahyang niki la yatruku bi haulin, bihalin minal ahwali. Sembahyang niki ndeqn bau yaq tetinggalin dengan keadaan, satu keadaan dari macam-macam keadaan. Bi ayyi halin minal ahwali, berembe pun keadaannya ndeqn bau yaq tetinggali. Bi ayyi halin minal ahwali wa bi ayyi syaklin minal ashkali, berembe pun kesulit, berembe pun yaq kondisinya tetep wajib sembahyang. Lagi ini misalnya lemaq keadaan kembe. Lemaq misalnya ha. Minum nganjak. Kamu. Harus berusaha. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, kenyeken saq perang doang pun beliau itu sholat, bahkan berjamaah beliau. Sampun ngaji sebiji jari, saq ngaji kelemaq, teparan aran sholatul khauf. Alhamdulillah taun sembahyang perang niki, ngaji-ngaji kelemaq niki. Pire care? Araq telu. Ingetan. Cara Nabi di perang pertama, Zatur Riqa. Perang yang kedua di Asfan. Tahu ni, tebagi makmum jadi sekian, langsung suruh praktik. Itu namanya sholat dalam peperangan. Pun Nabi sholat. Mau apa alasan dengan mangkin aru lalu tamat sembahyang? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbak, sembahlah Tuhanmu, hatta ya'tiyaka, sampai datang ojok pelungguh yakin, keyakinan. Saq termaksud yakin sampai yakin ai al-maut, kena sampai mati, kena. Oleh sebagian dengan saq mele aru molah, lamun tuh yakin jok Allah Taala, jaq tutuq sembahyang, yo ne tesuruh. Yang dimaksud yakin adalah al-maut, sampai mati. Dendeq bae yaq sampai yaq terima ataupun yaq ini tenjot-tenjot muq mele, koleq nejo paham-paham yang akan meringankan syariah. Imam Bukhari berembe ketelitin beliau riwayatkan hadis. Araq sopoq hadis yang lalu peten. Oh, jok sopoq ulama, sopoq dengan yang sungguh sangat terkenal, bagus, baik. Yang pete sanad. Tek, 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 datang leq nike, bedait kance dengan nike. Ternyate jaran nyeken ngamuk. Jaran nyeken ngamuk, ndeqne bengen mangan. Ie bedoen pupaq laguq menunggung. Langsung bebalik Imam Bukhari, ndeq kiaq riwayatan hadis dengan saq berugung walaupun juk hewan unin mun tulak. Isiq ketelitian. Sila. Apik-apik. Nyekem te leq rumah sakit pun wajib. Karena ndeqn bau yaq tebilin sembahyang niki dalam kondisi apapun. Yang kondisi begawean, apalagi begawean, nyekem perang. Ndeq mampu nganjeng tokol, ndeq mampu tokol ya tedem, ndeq tedem, tindoq kene. Tokol no berembe tam tao, nyelepeq, besile, boleh. Mun ndeq koloq galeng, leq julu. Mun galeng, mun penganjeng leq julu. Ndeq ne sah. Itu sujud tuh ni. Saya aja, ndaraq guru, pokokne intan tao. Dengan lamun tokol tam sembahyang, ndeq mampu yaq sujud, tinggal rukuknya. Allahu Akbar. Bareh pas sujud, bawaqan sekediq. Ndeq koloqan galeng. Plak, tuh. Berembe tem yaq sujud atasan ulu, syarat sujud harus tangkis. Syarat sujud harus tangkis. Napi kenen, saq anggote saq atasan bawaqan taoqn, anggote saq bawaqan atasan taoqn. Ulu saq atas bawaq taoqn, tongkil saq bawaq atas taoqn, ie aran tangkis. Ie syarat sujud. Ini galang ulu atas, plak. Saya aja. Ampun, wah alim lalu semparan diri. Aku memang sembahyang galang-galang dah aja tu. Desah no berak kan. Berembe dengan sembahyang sakit. Berembe tam tao. Tam tokol, ndeq tao, bapaq nyapah ini, itu ni. La ilaha illallah. Bapaq dem yaq teberatin harus yaq nganjeng kena agama ini lo, udah lo. Enggak, entah mah tao beramal segede-gede, udahlah, yang penting soleh, Allah suka. Dia sampai ndeq mah tao lu memite isim yaq beramal-amalan. Allah enggak suka. Niki kan hadisnya. Dia mendalam lalu, berlebih-lebih lalu leq agama. Apalagi sampai akan menimbulkan pecah belah, apalagi akan sampai menimbulkan apa itu, menimbulkan hal-hal saq kire-kire yaq untuk kemaslahatan umum sampai ndeq mah tao gawe. Maaf, baca hadisnya. Tiang pelungguh sami senamian. Tapi inaq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala duafa, lemah. Hatta la yatakabbaru, sehingga ndeq tao yaq sombong dong. Berarti lamun sombong, ya terlalu lah. Udah lemah sombong. Ndeq kuat-kuat sombong araq juaq. Ndeq araq gigi masih milih ngakoq. Makan-makan kakoq terus keleq isi dia. Oh, ndeq araq gigi ni, ya. Adeq araq gigi ngakoq. Nyelem laguq ndeq araq gigi ngakoq. Nyonyok aran itu. Nah, baruqnya Allah Ta'ala jadikan agama ini enteng. Makanya, adeq misalkan sholat, ndeq tao nganjeng tokol, ndeq tao tokol, terlentang. Silakan berbaring. Ulu mandang daye. Dade mandang bat. Sebelah kanan miring mandang daye. Nyelili kenen. Laguq ye bongkang, ti lengan kanan ni ndeq tao. Ndeq tao ye bongkang. Ye embus. Untuk kakoq si teres. Meneq embus. Ya teres sejute. Oh, masa keja bareng obah. Bebalik andang lauq, lauq andang. Lauq andang. Boleh andang lauq, boleh. Laguq dade mandang bat, saq syarat adalah dada menghadap barat. Allah. Lamun ngenam-ngenam je taun bebalik ke lamun sesuai je, ora iso tu ni. Ora iso. I can't. I can't. Aku tak bisa tu. Lamun ndeq mampu karena kiri kanan ni ye beloang, ye bocor, ngalaq. Nae mandang bat, lampaq nae meno wajib mandang bat. Itu kan. Ulu atasan sekediq. Lamun mampu, lamun ndeq mampu adeq. Mulai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Laguq wengkan putih tao ngeraos tie. Sembahyang tie berembe nuan entan dengah. Dalem angen to bace. Jalankan rukun-rukunnya, rukun-rukun dalam angen takbirnya. Fatihah. Dendeng kuit. Rukuk, unangan. Saja. Masa ndeq ini. Kamu saq berangen milih kakan telok goreng je milih. Ini. Iya masalah ni. Angkat dendeq bae aparan diri tak selamat ni lamun sembahyang kari-hari aja. Maaf. Tao besuare, suara saja. Lamun ndeq tao besuare, jalankan rukunnya dalam angen. Sujud. Penteng isi. Allah. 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 Nah. Shh, jaga sembahyang. Menang. Ni kak. Jaga nyampah. Lamun penyampah jadi nini adeq ini si berak deh. Tao nyampah ya sehat. Sembahyang je berembe. Ya anda sembahyang. Botol pesor. Bau lebih sih. Alhamdulillah, antum tunggal kena ni. Uduk kembe aneh sembahyang. Nek tahan tangis ceke. Iya, tan fungsinya ilmu di situ. Ndeq tao ngeraos tedoq entan, jalankan rukunnya di hati. Lamun ndeq tao angenna rukun-rukun di hati. Sudahlah, berarti dengan nu engkah naraq angen, engkah naraq perasaan, berarti wah mati. Terakhir udah sampai mati, sampai naraq menu pun wajib lu. Ya pun Nabi baos kena as-salatu mikyalun faman waffa wufiya lahu. Sembahyang adalah mikyal, timbangan, dacin. Faman waffa, sai jaq juaq saq sempurnakan sembahyang, tao jaga, pelihara salatnya, wufiya lahu, Allah akan sempurnakan timbangannya. Jadi timbangan amal nu leq sembahyang taq potongan. Berarti lamun sembahyang sudah ndak bisa dijaga, yang lain apalah? Yang penting manusia minta pina jadi duafa hatta la yatakabbaru. Sampai tidak kade saq ndeq sombong. Saq kedue, ketelun, keempat, kelime, lemaq bian. Lemaq bian sambung. Yang penting belum sami napi atau amalan sekediq-kediq, iye amalan. Selama soleh Allah Taala suka. Ingat ya, amalan wirid yang belum sami nike. Mulai dari Fatihahnya, ayat kursi, kemudian inna dina indallah al-Islam, itu. Ih, bagus gati wirid niki. Ringgas nike mande ya bedoe, ya Allah, tunas gamaq kan insa. Bagus isin Ambon tiang, ya Allah, meno. Ini apa isin bedoe? Kembe jaq Ambon isi de padahal wah bedoe. Apa ni bedoe? Mun ternyata Allahumma tawil umurana tu ni. Banyakkanlah umur, darah kaitan ke Ambon. Isolah nu doe-doe sepahami, ya Allah. Makin kiro nyeke gecok mako, ya Allah. Mudah gamaq. Pemahaman gamaq. Kali naraq sanggup ibadah. Gamaq. Ya Allah. Benar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Meno. Tutup siq salat. Soal doe lamun ndeq tebace selawat, niki taon kayang-ayang. Maraq hewan saq entun ndeq taeken ndeq kayang-ayang. Jadi selawat, eleq awal selawat, eleq akhir selawat, den bine maraq ke, maraq barang ataupun kedit saq bekeletek. Cer ni tu becat teterima. Ya. Itu nah amalan pendek-pendek. Yang mudah-mudah. Laguq ndeq pemudah. Setiap ada kesempatan zikir, setiap ada kesempatan selawat, setiap ada kesempatan beramal soleh, dendeq berlebih-lebihan lalo. Ya, sampai-sampai ndeq tao beramalan saq lain-lain. Ni bangun tengah malam, sempir malam, jam 2 lin tahajud, sembahyang, ya Allah. Lemaq subuh, Jam 8 tong ngase. Oh, itu sudah salah dosis, Mas. Salah dosis. Iya, kamu pada ni, lemaq lamun merariq, ise lapuq semukiq siq semame. Laguq papan sebarang maiq no liwat. Liwat papan sebarang maiq. Ya. Kadang saq tepat guna, tepat guna, gitu. Jangan berlebih-lebihan. Iyyakum wa ta'ammuqa fid din. Insya Allah hadis niki akan jadi bahasan besok malam, ya. Cukup dulu sampai di sini. Lemaq bian bahasan malik. Mudah-mudahan saq tekican sehat walafiat mabian, insya Allah. Dan kemudian kekeromatan umat saq lime, insya Allah lemaq bian sambung. Saq nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Sampai bih. Pertama, tiang pelungguh sami tepinaq niki adalah jari lemah. Berarti lemah niki adalah karomah Allah. Entah saq lemah ni adalah karomah Allah. Kali saq ndeq sombong, kembeq dusu sombong, ye beleq lalo. Mana kan? Ye beleq lalo. Nah, lemah tamu sombong. Timan ticaq elaq mati batu. Wah, tegenjah ulu, Mas. Mati yang bareh, kan macam-macam ni. Laguq engkah tu kembeq-kembeq, laguq engkah mati yang marena. Ya kena nanti kelitik isi ini ni masih tedoq dah. Mati marah ini, tetap milihnya mati itu. Memang kesombongan yang sudah terlalu mendarah dan mendaging, berarti bakso tahu darah daging. Wantah sapuniki entah kia iring sareng-sareng baca surah Al-Fatihah, Al-Haziniyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.